2023. Uh, please also remind me to register all six of you into the IPES. Yeah? So we have the data here, we have the syntax here. So whatever that we do today, are going to be copy and paste inside the syntax. So if you lost somewhere, you can just refer to my syntax lah. It will be uh, made available for all of you. So now open up your data. So I have the SPSS open already, and then I'm going to open the data lah. So kalau you all tengok saya tak save pun saya punya um, apa ni output saya hanya save saya punya syntax ya. Eh. So first of all open you punya data R study so data.sav. So you should have the same data. If you do not have this data, you can download uh, straight away because we are now uh, beginning the part of uh, analysis eh. To avoid any disappointment, please do that eh. Kalau tuan-tuan dan puan risau data yang tuan-tuan dan puan ada ini tidak sama dengan saya untuk kita bincangkan pagi ini, saya mohon jasa baik tuan-tuan dan puan download jelah data yang telah saya sharekan di dalam link semalam. So datanya ada di sini ya. Dia datanya ada di sini 26 September ni data.sav. Pastikan tuan-tuan dan puan ada 30 variable same like my variable. If you want to do it yourself to uh, make it uh, 30 variable like my variable, you can do it later on lah ya. Kalau tak nanti kita tak boleh nak continue kita punya discussion. So semalam we already learn about how to Um, perform the transcoding eh, or transformation of data from the numerical into categorical data, so this is the data we also learn about the compute compute functions where we calculate the mean of the B1 until B13 for the uh, intimacy status something like that uh, on their readiness and then we have the percentage calculated based on the mean where we use the value of the mean times by 100, we got the percentage and then based on the percentage we are going to classify it as low end Hi um, Status eh, kenapa habis lah Oh ni sebab saya nak mengalan semalam eh hmm. Okay, never mind I, I'm going to change it So it become much more uh, readable lah ya So tuan-tuan boleh ubah lah ya Low habis ni kepada low readiness lah sebenarnya low, low readiness, so change And then high ini adalah high readiness Okay, ini menjawab kepada kajian Sofia semalam So Sofia et al. 2023 Dia cerita pasal readiness um, Perkara um, berkenaan lah Okay, so mari kita mulakan kita punya perbincangan mengenai kita punya objektif. So, yesterday we also learn about the a few things. So, the first um, most important is our objective. So, we have the objective over here. So, our objective as follows. To study the association between, uh, between IV and DV among physiotherapy in Klang Valley lah. So, this is the example of uh, study conducted by Sophia et al. 2023. So, she want to study about the demographic of respondent and she want also to compare the PS, uh, PSCI awareness score and then to study the relationship with the demographic factor. So, the IV is the demographic factor. So, the DV is uh, awareness. I awareness. Lah, yes, now, eh? So, the DV is awareness. So, the demographic factor is the um, IV. And then same also, uh, for the you are trying to understand about the awareness and also demographic. So, let's begin with the first one. Before we... Uh, embark with any statistical analysis the first rule of thumb is to make sure that you run the uh, normality test and all the descriptive statistics eh. kita nak mulakan apa-apa dalam data analisis ni memang kena describe dulu data kita. We need to look into our data what kind of data that we have um, how many variable, is there any missing value, so all that must be answered uh, in the first place. So I'm going to begin it now. So saya akan tulis di sini adalah 27th September 2023 or we call it as a second day. So nanti bila anda tengok sintaks ni anda akan faham lah. Ini adalah yang kedua ya. So first of all, first and foremost kita akan buat dulu descriptive statistics. So pergi kepada analyze descriptive statistics and then kita akan klik free. This is the way that we want mudah iaitu categorical data. So you might want to insert following variable name as gender, race, high education, type of condition marital status, sexual experience, sexual... Despite of this, you can also include the another MSH category and you can also put the percentage, uh, percentage dalam kategori dalam ini adalah DV lah sebenarnya ya. Tapi secara uh, umumnya, kita boleh laporkan semua perkara-perkara ini. Okay, have you done that? Dah siap Eh? And then please make sure that this one is being checked. Eh? Ini telah di dipilih. Eh? Display frequency table is already checked. This one so that the percentage on the output. Eh? Setelah selesai, we are going to click the paste As I mentioned to you yesterday I love to use the syntax uh, other than The manual procedure So this is the syntax that already been generated by SPSS So I'm going to highlight And click the Control R Or run the selection Accordingly. So the output are going to be Generated like this lah. So kita dah ada Generation of output. Kita ada gender Kita ada race, kita ada highest education Marital status, sexual experience um, Status of patient and so on and so forth Ada ke? Tak ada? Ada kan? Okay. So, the question will be uh, now, the next following question will be how you want to uh, use the table and um, I mean, insert it inside your um, Microsoft Excel. Eh? So, ini adalah contoh ya. Yeah? So, saya akan tulis grafik of response. Kita akan buat table lah. So, this is how you want to create the table. So, first of all, go to the insert and then insert the table. Okay. Uh, um, saya cerita je lah kan. Nanti at least anda boleh nampak lah. Macam, uh, it's being printed in SPSS. Eh? So, going to follow by the column and then frequency by the person. This is the normal way of inside the Microsoft Word. Okay, dan Boleh follow tak? Okay, first of all, saya akan ambil and double click the table. And I'm going and then I'm going to control C or copy. And then I'm going to paste in any blank area inside my um, Microsoft word and then I'm going to copy all this okay and I'm going to paste it accordingly so that is how you want to insert your variable eh? so this one is gender uh, followed by the another one ah. this one is race if I'm not mistaken so race have uh, at least three column or three rows yeah that's correct I'm going to use uh, the same method highlight copy and then paste under the table and then make it as a keep text only and then um, copy back and then paste so that is how you want to insert your data and please do uh, format your data into the apa format uh, right up so that it become much more clearer for you as a scientific documentation so please remove all borders and then insert the upper border and lower border accordingly eh? so this is how you want to do that eh? after that is lah, is finished already okay please continue it until uh, the end of the table For each of the um, status eh. Cuma yang bawah ni jangan masuk lah eh. Sebab yang bawah ni is the percentage dalam kategori is your d dv. Sebab kat sini kan tajuk kita adalah demographic of uh, respondent kan. Okay I just want to highlight one interesting part which is the age category eh. So the next one uh, perhaps I'm going to insert the age. I'm going to use uh, something like this. Okay tengok eh saya so, akan letak sini age. So age are going to be correspond as follows. Double click also on that. I'm going to highlight everything, copy, and then paste it on the blank area in a, uh, in your Microsoft Word, and then copy it back and then insert accordingly one, two, three. Okay. And then please bear in mind that we have another information with regard to the age because the age is in the categorical data. Correct, or not? Yeah. So we have the opportunity to present the data based on the MCT, which is the measurement of central tendency of mean, and we also have the opportunity to explain the. dispersion of the database on the SD Why I can do that? Because the H Are being collected using the Numerical data Okay, That's how you want to present it lah Dalam paper ke dalam anda punya Research title dan juga Article pun, this is how you want to do that Jelas ya? Yeah? Ada yang Kosong, biarkan kosong lah sebab gender and Male and female are not going to have Any mean or SD because it is not The continuous data eh, tapi yang bawah ni Adalah continuous data, faham kan? This is how you want to do that lah ada setengah-setengah ulama' mencadangkan bahawa mana-mana yang estetik ni maknanya contoh kalau you punya supervisor cadangkan oh yang ini saya tengok macam sesuatu yang letak belah bawah, you letak je belah bawah so you can have much more clearer apa nama ni arrangement ya sebab di sini ada di kita letak atas sebab yang ada bawah kita letak belah bawah eh so ini semua adalah estetik so you can just adjust it according to your preference okay so this is the example eh, macam saya ni saya sedang buat lah mana all the data that have apa nama data which is going uh, which are going to be presented as mean as a deviation are going to be inserted on the top. Contoh lagi apa? Kan saya ada lagi Kalau tuan-tuan dan -tuan puan ingat semalam saya ada lagi data mengenai um, ni kan apa ni? Um, sexual experience eh. Uh, sorry. Uh, this one lah. This one is called years of intimacy dan juga uh, uh, years of sexually inactive for example kan. So macam ni ini dahsyat ni. Kesian orang ni kan. 20 tahun apa ni, pelik data ni. Sebab apa? Years of intimacy 20 tahun. Years of sexual inactive 20 tahun. Maksudnya dia buat intimacy tu dengan benda lain lah kot mungkin. Contoh lah kan? ni. ni. This is just, a funny data kan. Kita main-main je kan data ni kan. Ha, sepatutnya secara algorithm dia, kalau sexually active dia 40 lah contoh kan. Sexually in sebab dah, dah, dah kahwin. Lah. Tapi kita tak logik Sebab dia kahwin, dia umur 35. Tapi 40 tahun dia intimacy, kan. Ha, macam ni logik lah. Uh, Umur 68 38 tahun dari ada sexual intimacy So 15 tahun Tak ada sexual intimacy so, Yang ni pelik lah kan Tahun tak ada sexual intimacy 12 tahun Eh sorry Ini tak pelik lah Sebab apa Memang kadang-kadang Ada orang yang berlaku Masa ada disease Then the uh, Is to perform Sexual um, intimacy Alright uh, Tajuk kajian Sofia ni Memang mencabarlah Juga sebenarnya Okay so, Selesai Maka kita akan proceed Kepada perkara yang kedua Perkara yang kedua We are going to Construct a table So now It's time for you To present the table In a numeric data eh numerical data. Ya ini saya letak IV. So whatever that I share with you just now uh, ataupun currently is only a concept eh. Concept maknanya ini idea saya sajalah eh. Nanti anda namakan table-table anda ni bukannya letak IV DV eh. Nanti kena gelak dengan anda punya pensyarah eh. Jangan. Anda kena namakanlah betul-betul apa dia. Cuma saya tulis kat sini uh, numerical IV ni a concept of the name eh. So you can uh spell it out according to your needs lah. For example, you have the years of Sexually active dan juga sexually uh, inactive. So, ini data-data numerical daripada you punya I, IV. So, perhaps you also want to report it here. Please do so. Eh Contoh, kat sini kita tulis apa? Sexual activity. Sexual activity. Alright. So, kat sini uh, perhaps we do not have this column. Okay, we can delete this column. Kalau anda malas eh, macam saya ni, saya malas nak construct a new table. That's why I just utilize whatever the table that I have and constructed before eh. So, this one also tak ada sebab apa? Ini bukan data yang uh, berkenaan dengan uh, apa kita panggil ni? Eh? Kita bukan data yang kategorikal lah. Ini data numerical. Data numerical saya tunjukkan sebentar lagi ya. So, sexually active, uh, sexually uh, inactive, inactive and then the last but not least is, uh, let's say this one is age lah. Okay, saya akan letak macam okay. This is another way to uh, report your findings eh ni cara untuk melaporkan kajian kamu. Alright. So biasanya numerik ni kita bukan sahaja macam mean, mode and then we can continue uh, some more with another one lah. Which is a mean, mode, median and then kita boleh letakkan dispersion yang also pelbagai eh. So itu one uh, example mean, mode, median and then um, kita have okay, and then kita quartile range. So interquartile range ni also if you want to make it much more detail, you can specify it as um, Kuartil 1 dan kuartil 3 ya. So yang ini saya akan tunjukkan sekarang. Contoh dekat IQR ni separate it into two column. Okay, this one. Okay, saya tunjukkan dulu table dia lah nanti anda confusion. kan apa table yang saya sedang buat ni. So this is the table that I have uh, without removing the uh, unnecessarily column. So I'm going to insert another one which is this uh, this column on the right and then I'm going to insert another row on the top of it Uh, just to indicate the 25th and also 7 centiles. Okay, and then the IQR is actually inside the uh, both of the box. Okay, boleh bayang eh apa yang saya cerita ni? Boleh eh. Active, actually active ni you can uh, just make it much more nicer lah by going into the layout over here and then uh, make it as auto fit, auto fit with the content lah. Sampai like this, eh. Tapi tak masuk lagi uh, data, dia tak cantik lah kan. Nanti you dah masukkan data, dia akan jadi lebih cantik lah. So, this is uh, the way to do that. Siap semua. Boleh follow ke? Boleh. Kalau tak boleh pun tak pulak kan. Uh, Pandai-pandailah hidup eh. Okay. Macam mana nak padamkan dia. How you want to remove the inappropriate uh, levels or line. You can just do whatever that I did just now. Eh? Okay. This is the way. The border you just insert it down here. And then uh, IQR usually will come something like this. Uh, okay. And then uh, the very last one. Will have the bottom border. Okay. Yeah, eh? So, in fact, I'm so lazy, I also can NDB lah, together together. eh. So, down, uh, I can insert that. Okay, in my end, seperti lah. Tak boleh ikut. Okay, we are going to analyze the data for the numerical DV or numerical IV. Eh. To do that, very simple. Just go to analyze. Descriptive frequency also. But now, we are going to reset everything. Please reset. Reset. Okay, we reset already. So, we have numbers of uh, variable that you want to display. The first one is age, for example. The next one is years of intimacy. Okay, the next one is years of sexually inactive. And then, we are going to also include the percentage. Okay, we have four variable over there. Done? Yeah. Okay, I make a repetition. First of all, just go to the analyze, descriptive, frequency, reset. And then, insert all the... Um, label as the um, ruler. Eh? The ruler is actually a scale data, and then insert accordingly all all of these variable. Eh? A5, A9, A10, and also percent. So this is all the frequencies. Ah, uh, min mean on min onit. Because it same 100. So you you need to choose easier to uh, represent some condition. Eh? Okay, after that you have the opportunity to click the radio button. All of these uh, figures over here named as statistic chart. Format style bootstrapping is called a radio button click, and then we have this option central tendency. So I'm going to request all of the uh, all of this, mean, mode, median. Okay, and then after that, I'm going to um, okay. and then I'm going to request and I'm going to request also for range. You want to request all of this? Can or cannot? If you want to request all of this, can or cannot? dance everything, make your own interpretation, lah. Okay. Just uh, not you make your own interpretation lah maksudnya yang saya nak tunjukkan pagi ni is only select if you want to use all up to you Even if you want to have a percentile example kan macam ingat tak semalam kita cerita berarti percentile data here Contoh macam yang saya tunjuk ni I'm inserting the percentile Tapi if you do not want also you can remove So this is the beauty of the SPSS where you can customize what kind of data that you want This video lah And then you can click the continue And then after that, you can uncheck this one. Uncheck, uncheck this, yeah, this. button. If you write this button, that's mean by I will spend by one. So I uncheck this one for numeric. I may advise you to not check this this button. Yeah, please uncheck it. And then you can just hit paste button over there, and it's going to um, run the syntax for you. So this is the syntax, and you can run the syntax appropriately lah by just highlighting it and then go for the Control R ataupun Run Selection. So automatically the data are going to be presented like this. Eh, nampak tak data ni? Ah, okay. uh, so this is the data that you need to insert inside your, insert your what? Inside your uh, word lah kan? Ah, uh, yang ini anda kena buat. Cuma kat sini saya kemungkinan tak tunjuk andalah cara yang uh, mudah. Sebaliknya, I just want to uh, simulate it to you that this is the output. And then the best thing to do is just copy your betul lah eh. Macam ni maksud saya copy your answer tu tengok data tu uh, type manually lah. Dia ada cara untuk export benda ni masuk terus. Tapi saya takut nanti you all tak sure. So aku punya banyak lagi tak, uh, type it manually lah ya. So contoh mean mean adalah 44% standard deviation. So I have one which is uh, okay age ni tadi dah ada dekat atas. Yang ni also kita boleh gunakan dekat belah bawah. Okay 44 tinggi. Okay umur ni tu right. eh. Kita jarang letak umur ni tu. Uh, Dan sometimes Kabel ni, dia ya. Kadang-kadang kita tak benda-benda yang saya tunjuk ni. Because this is the point uh, ataupun the way that you write it very nice or not nice lah. So, you punya supervisor mesti akan tegur lah kalau tersilap. Okay. Macam saya ni, saya dah tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan. So, you need to understand lah. Dan juga eh, so, years lah. Years because you have your content to uh, data that will be presented here eh. And then the next one is uh, Kalau you rasa panjang sangat kan Contoh YR You bagi nama YR Will do years. Okay This is how you want to perform The Kita panggil version of um, yeah. ni uh, Awareness ni Percentage What's that? And active is Okay uh, It's around it lah Awareness ni uh, Awareness Great untuk dia Okay Actually uh, Secara mode dia uh, 8 eh So kat sini pun dia dah bagi tahu Multiple modes exist Means that There are a lot of people also Being in that uh, With this of awareness Bukan awareness ni uh. tu saya cakap tadi So bukan awareness ya tuan-tuan puan I may correct um, explanation so, median you boleh 3.5 followed by 2 61.5 deviation you um, 11.4. 7.4 followed one is 9 so, so the, range is quite uh, uh, a lah 20 point. We want to find 25 and also 75 eh uh, 25th and also 75th percentile so you just copy akan ni hanya untuk agak saya copy nak this is uh, reform in a, a nice manner Okay. So, you standardize it eh. Kalau dia satu tempat pun, tempat perpuluhan. Jangan sekedar ha, that kind of thing. Okay, selesai. Done. Alright, so the next uh, part of the discussion is you want to understand whether the data is normal or not. So, we are going to run normality test for our DV. Apa dia? Run normality test for our DV. So, how to do that? Ha, the first one. Go to the data, analyze, followed by the descriptive statistics, and then followed by the explore. Okay. Analyze, descriptive statistics, explore. Okay. Saya haraplah data anda ni normal. Kalau tak normal nak buat apa? Nat? Arina? Mr. Yong? Sofia? <tuh tukar. <tuh tukar. Ah, okey. Alternatif ya. Yeah. Semalam saya tak sebut istilah ni, tapi pagi ni saya sebut. Bila data ini normal, kita akan gunakan ujian. Ujian itu dinamakan ujian kan ujian itu dinamakan ujian name of test. Dia mula dengan huruf P. Pa? Para? Parameswara. Salah ya? Eh? parametric. Okey, yang ini adalah non parametric. Pernah dengar tak? Yeah, you have worries. Okey. Uh the first column here we call it as the parametric test. All of these, one sample t test, independent sample t test, ANOVA, paired sample t test, all of these are considered parametric. Means that it is a numeric data that are tabulated normally. So they all fall under the parametric analysis. And then we have the another one which is the alpha nat. Ni parametrik dengan non para lupa kan? Eh? Ya Macam mana boleh terlulus eh? ya? Yes, yes. <laughs> okay, never mind eh? uh, just for fun. Alright. So, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, how you want to run those data? So, let us do uh, together-together eh. Analyze, descriptive, explore. The reason of doing this is because you want to know whether the data is normal or not. That's all. If normal, then we can use the para parametric. If not normal, non parametric. Yes, that's very correct. So now go to the analyze, descriptive explore. Okay, dah sudah? Sudah. And then we insert our variable lah, percent. Kalau tuan-tuan dan perempuan nak masukkan sexual intimacy, age dan sebagainya, boleh ke tak boleh? Jawapan dia, bo boleh. But in this case, usually, so this is what I'm going to focus on, where I want Okay, I make a repetition. First of all, go to analyze. Second, go to the descriptive statistic followed by explore. And then insert your variable. Lah. Uh, explore. And then insert your variable, which is the percent inside the dependent list. And after that, go to the statistics. And then after that, click cancel. Eh? Understand the radio button. Lah, eh? Statistics, we have the M estimator outlier percentile. This one you can click if you want. Eh? I do not want. Okay, go to the plots box. Yeah? Name as histogram. By clicking these two box. you enable your lah. And then we have the option and bootstrap. If you can see over here, we have a statistics and plot. I'm going. Um, statistics, saya tak clear apa-apa. Saya klik oh. statistics dan cancel. Itu je. Ha. And then plots ni, I'm going to click the histogram and normality plot with test. And then click continue. And then after that, after you click paste, then the data or the syntax are going to be generated for you. So, tuan-tuan, puan-puan -tuan, nampak tak? Percentage kat sini kan? Kalau you nak gunakan untuk H, boleh tak? Macam mana? Ha, type lah A. H berapa? Type lah name of the variable. Name of the variable for H is A5. So, you just proceed with the A5. Something like that. Kalau anda nak tambah lagi lah analisis eh. Saya tak nak. Saya nak buat percentage saja. I'm going to highlight this function. And then proceed with the control R. And then the output are going to be generated for me. Run examine. And then the productions of the um, normality test are going to be observed here. So, you can see over here, we got some interesting finding with regard to the percentage. Okay. Uh, but I'm going to explain it to you lah, using both of the idea, uh, statistics and graphic. Okay. Pada histogram ni, you can double click on the histogram. And then you have the chart editor. Inside the chart editor, you can request for the normal curve, distribution curve lah. And then you can ask... For the normality uh, distribution And then it's going to be display something like this and then you can click the Cancel button and then the histogram are going to display Like uh, what you see Now I have this uh... nah, Tadi ada Puan Nat kata copy chart kan kalau saya saya tak copy pun sebab Yang penting adalah syntax When you have the syntax Then you can repeatedly um, hasilkan Oh tak pernah cantik macam ni Alright, so now kita nak belajar macam mana kita nak interpret. So this is a most crucial part where you have a lot of thing but you want to learn about the interpretation. Eh? So you have two methods to interpret the data whether it's normal or not. So the first one is the statistical approach. Statistical approach consists of skewness and kurtosis. Skewness, kurtosis and also Kolmogorov, Smirnov and Shafirovich. All the indices are being recorded here. Okay. Okay. So let us interpret eh. by jumhur ulama, they already said that any one of these tests indicate that there is an evidence showing the data is normal, khalas, then you can declare the data is normal. Faham eh? Maknanya, any one of the indices, any one of the graph showing the indicatives where the data is normally tabulated, then you can accept the data is normally tabulated. Okay, maknanya salah satulah, tak semua eh, yang saya akan cerita sekejap lagi ni akan dipatuhi. Tetapi mana-mana sudah dipatuhi kira -kira untuk grafik. Boleh? Histogram, when you look into the histogram, it will distribute equally the peak. Macam ni kira acceptable lah. Eh? Maksud boleh dikatakan stabil. Distribution dia lah ada sedikit tak berapa comel lah kan. tapi dia acceptable lah kan. kalau tanya saya, kuat lagi kita sihat. Never We can jump into the next one. Contoh eh. Top ni normal maksudnya histogram apa macam kita punya okey atas pagar betul dan kita pergi kepada normal qq plot inside the normal qq plot distributed all the dots must follow the line all the dots must follow the eh, siratal so now we find out that the dots some of it are followed some of it are not followed okay so we can also believe that this is also sebab dia punya distribution is quite uh, okay and then the The way, uh, the the point, the distance lah Macam ni kan dia tak jauh sangat lah Kalau yang anda tengok data tu kat sini uh, Data lagi satu tu kat sebelah atas ni Kat sebelah sini So itu maknanya normal eh Ini contoh data yang This is one of the way Detrended normal QQ plot You need to read the data like this ya eh? Any data any Data that fall within 0.3 the normal So you can see over here 0.3 positive 0.3 negative So it, so kalau dah maksudnya have dah ada possible you tak Is data normal ke tidak? Khalas data ni normal. So the box plot are going to be shown something like this. And then this data also standard not statistics. So we can look at the skewness and kurtosis. Baik. Cara paling mudah you can see over here we have a statistical skewness. Betul tak? Mm -hmm. What is your statistical skewness? Minus -0.04. Correct or not? Mm -hmm. Minus -0.04. Ah it's okay. Point skewness. Wait, eh? Based on the statistical statistical skewness and standard error, you need to look into the standard error. The standard error times by 2, times, eh? darabkan dengan 2, times by 2, the value of standard error times by 2 must be more than the statistical value, then the data is considered normal. Saya ulang. Standard error punya skewness darabkan dengan 2 dan nilai standard error darabkan dengan 2 itu adalah lebih besar daripada statistik skewness maka data itu adalah normal. Based on this 0.427 times by 2 ada oh, dapat berapa? 0.854 betul tak? 0.94 0.854 lah kan betul? Baiklah okay 0 0.8 and 0.04 which bigger the standard error times by 2 much more bigger? or the statistical skewness bigger SE times by 2 more bigger than the statistical skewness Kalas, this data let's say you got here is 0.9 let's say eh 0.9 you times the standard error by 2 you got 0.8 so 0.8 and 0.9 it is lower therefore it is a. Okay. What is meant by statistical score? Macam ni kan? Ni kan macam nak dekat-dekat zero kan? 0.0 tu ya. Bagaimana pula dengan kurtosis? Kurtosis dia punya uh, important. App. So kalau anda tengok, macam saya kan, it is already bigger than this. recorded pause click